थाइना ममांगै मतम अमदा निंथौ अमा पालमी हाइरिबा निंथौ असिगी यामना मतिक मगुल लैरबा येंबदा अदुकी मतिक निंथिजबा सेम पांबी अमा होरमी सेम पांबी असिगी ओहैदी सनागी सेम ओइना पालमी असिगुम्बा मागी यामना फजरबा सेम पांबी असि लैकोल अदुगी माली अदुना यामना चेक्सिना सेनरमी माली अदुना नुमित खुदिंगी सेम पांबी अदुदा पालिबा सनागी सेम मसिंग अदु थीदुना ची अमदा इसिंदुना निंथौ अदुदा पिरमी सेम मसिंग सिंग अदु उरगा निंथौ अदु हराउजे अदुबु नोंमगी नुमित अमदी सेम पांबी अदुदा पालिबा सनागी सेम अमा मांखिरमी पाव असि लैकोल अदु संगलिबा सेम पांबी अदुबु सेनरिबा माली अदुना निंथौ अदुदा तमलमी मालीगी वा अदु ताबदा निंथौ अदु यामना सावरमी अदुगा महांगना सेम अदु हुरालिबा मी अदु लेमना थारोय हाइना हाइरमी नुमित अदुगी नुमिदांग अदुदा लैकोल अदुबु सेनरिबा माली अदुना महाकी मचानुपा अहल अदुदा सेम पांबी अदुबु संगनबा याथंग पिरमी मचानुपा अदुसु अहिंगना थेंजिलक्लबदा तुमनिंगबदगी तुमथखिरमी मथंगी नुमित अदुदसु सेम पांबी अदुदगी सनागी सेम अमा मांखिरमी मदुदगी महाकना पाव अदु निंथौदा तमलमी निंथौ अदु यामना सावरमी मदुदगी माली अदुना महाकी मचानुपा याइमा अदुदा लैकोल अदु संगलगे हाइना हाइरमी असुमना मचानुपा याइमा अदुना लैकोल अदुदा हौरिबा सनागी सेम पांबी अदु अमुक संगलमी महाकसु मयामबगी मतौगुमना अहिंग नोंयाय यौरकपा अदुदा तुमनिंगलदुना तुमथोकलमी मथंगी नुमित अदुदसु सनागी सेम अमा मांखिरमी निंथौ अदु हुरानबा फाबगी महुत्ता महाकी सेम मयाम अमा मांगहले हाइदुना माली अदुदा सावरमी मतम असिदा माली अदुगी मचानुपा अतोंबा अदुना महाक सनागी सेम पांबी अदु अमुक्ता संजगे अदुगा हुरानबा अदु महांगना फाबा ngambra अमुक्तंग येंजगे हाइना निंथौदा हाइजरमी निंथौगी अयाबा यावरदुना मालीगी मचानुपा अतोंबा अदुना सनागी सेम पांबी अदु अहिंग अदुदा संगलमी महांगना मखुत्ता लिरुंग अमदी तेंजै पाइदुना सेम पांबी अदुबु संगलमी अहिंग नोंयाय हेक यौबगा अहांगबा मफम अदुदा महांगना मखोल अमा तारमी लैथोक्तुना येंगलकपदा सनागी उचेक अमा मफम अदुदा पाइरकलमी अदुगा सनागी सेम अदु मचिन्ना अमा हेक्तुना पाइखिगे तौरमी मतम असिदा मालीगी मचानुपा असिना मागी तेन अदु पुथोक्तुना उचेक अदुदा कापलमी अदुबु उचेक अदुदी महांगना हाटपा ngamlamde महाकी तेंजै अदुना उचेक अदुगी मसादा खेतपदा उचेक अदुगी सनागी मतु अमा केलहौरमी उचेक अदु मफम अदुदगी फाबा ngamdana अदुमक पाइखिरमी माली अदुना सनागी उचेक मतु अदु निंथौदा पिरमी महाकी मचानुपा अदुना निंथौ अदुदा महांगना नुंदांग अदुदा थेंगनखिबा सेम अदु मांखिबगी थौदोकसिंग अदु लोइना अमता चिथदना लिरमी मदुदगी निंथौ अदुना महाकी मंत्री मयाम अदु दरबारदा कौखत्तुना सभा अमा फमलमी मंत्री मयाम अदुना निंथौ अदुदा उचेक मतु अदु यामना ममल लै हाइरिबा उचेक मतु अमखक असिना लैबाक अदुदगी हेना ममल यामगनी हाइना हाइरमी वाफम असिदा मंत्री खुदिंगमकना यानरमी अदुबु मखोय मयाम अदुना हाइरिबा अदु निंथौ अदुना यानिंगलमदे उचेक मतु अमखक असि मंगोंदा करिसु कानदे महाक्ति उचेक मसा अदु पामी कना कना उचेक अदु फादुना पुरकपा ngamgani हाइना हाइरमी मतम असिदा माली अदुगी मचानुपा अहल अदुना महांगना उचेक अदु फादुना पुरके हाइना निंथौदा हंगचरमी निंथौ अदुना महाकबु थौना फै हाइदुना थागतपिरमी अदुगा महांगना उचेक अदु फादुना पुरकु हाइना मंगोल पिरमी असुमना निंथौगी याथंग फंगलबा मालीगी मचानुपा अहल अदु उमंग अमदा उचेक अदु थीबा लाक्लमी महांगना उमंग अदुगी मचिन यौरकपा अदुदा लमहुई अमा कुंदुना लैबा थेंगनरमी महांगना लमहुई अदुबु हाटके हाइदुना तेन कापनबा सेम सारमी मतम असिदा लमहुई अदुना महाकपु हाटकनु महांगना मागी मतेंग पांगबा ngamgani नहांगना लाक्लिबा असिगी मरम अहाक खंगी नहाक सनागी उचेक अदु निंथौगी याथंग मतुंग इन्ना थीबा लाक्लिबा नत्रा अहाक्ति उचेक अदुगी लैफम खंगी हाइना लमहुई अदुना हाइरक्लमी नुपा अदुना अदुदी यामना थुना उचेक अदुगी लैफम अदु ताउ हाइना लमहुई अदुदा हाइरमी लमहुई अदुना हाइरई नहांगना मफम असिदगी चटलगा नुंथिलगी मतमदा
khungang amada thungani hairiba khungang aduda mayoknaba yum ani khak leiramgani yum ani adugi manungda amadi chekna saba phura dalan oiramgani yengbada yamna phajagani aduga atopa yum aduna ina kuppa yengbada ifa phajadaba khangpoksang ama oiramgani nahangna khungang aduda changduna ina kuppa khangpoksang aduda ahing amatang lekjage haigadobani mahaki wahai sing adu mali adugi machanupa aduna asum tarambadagi lamhui mahangna miyoibagi wari karibu khanglamgani mahak nanthokpa yanaba hajinaribani khanduna mahangna lamhui adu hatlage khanduna tena kaplami adubu mahangna kapliba tenjai aduna lamhui adu palamde lamhui adu mafam adu thadoktuna chenkhirami madudagi mahak mafam adu thadoktuna khungang adu tamna laklami mahangna khungang adu yoksilakpada yum ani khak urami lamhui aduna haikibagum yum adu amadi yamna phajarami cheki yum oirami yum adugi akoiba sumang mangol aduda mi mayam ama punduna isai saklami jagoi sarami yamna ina kairak khunba imung malami aduga adugi mayoknabada lairiba yum aduna ina kuppa mallaba yamna lairaba khangpoksang malami maligi machanupa ahal asina khalli aihakna lairaba khangpoksang asida changlurabadi aihak asi lairaba karisu khangjadaba mankhrani miyam asina aihakpu noknabirani maram asina aihak inak khunba yum asida changlage masidagi mahak inak khunba yum aduda changlaklami mafam aduda mahak changjafam laurami mafam aduda yamna nungaina leirami mafam aduda mahak matam sangna kuina leitharami maram asina mahakna lakliba adu sanagi usek adu thiba laklibani haiba kawkhirami aduga mahakki maribak pusu mahak kawkhirami matam kuiraba phawbada mahakki machanupa ahal adu halaktraba aduda mali aduna mahakki machanupa yaima adu sanagi usek adu thiba tharami mayamba ahalda thokhiba thodok adumak mahaksu thoklami mahakna sum lakpada umang aduda lamhui adu thengnarami lamhui aduna nupa aduda pautak kaya ama pirami adubu mahakna taramde madugi mahut lamhui adubu tena kaptuna hatnaba hotnarami lamhui adu chenkhrabada mahak amuk laklami asumna mahakna lakpada khungang adu yoksilaklami khungang aduda yum ani mayoknana leiriba adu urami ina khunba yum aduda mahakki mayamba adu cha thaktuna leirami manaw nupa lakpa ubada mahakna manaw nupa adubu yum aduda kausilami manaw nupa adusu mayambagi manakta nungaina leithoklami maram asina mahaksu mahakna laklibagi maram kawkhirami aduga mahakki maribak pusu kawkhirami asumna mayambasing asina sanagi usek adu thiba chatkibadagi halaktaba asida manaw nupa atomba asisu makhoigi khungul liba oina sanagi usek adu thiba chatke haina ninglami maram asina mahakki apamba adu mapada hairami mali aduna machanupa atomba adubudi sanagi usek adu thiba chathanba pamlamde maramdi maduna maram oiraga mahakki machanupa animak mangkhre machanupa atomba sidi madugi dasa adu tahaninglamde maram asina mahakna machanupa atomba aduda mahakti chatkhinu haina hairami adubu machanupa atomba asina yamna kanna haimanbadagi mapa adu khangba ngamdraduna yaningda yakhirami machanupa atomba aduna mahakti mayamba singi matawgumna mangkhiroi haina hairamlaga mapadagi mangol arsiba lauraga mahak sanagi usek adu thiba thoklaklami mahaksu mayamba singi matawgumna umang adu phawduna laklami umang aduda mahakna mayamba sing aduna thengnakhiba lamhui adu thengnarami lamhui aduna mangondasu mayamba sing aduda pikhiba chap manaba pautak adu pirami mahakna lamhui adubu hatpibagi mahutta lamhui aduda mahakpu lamjing lamtak pibagi thagatchari haina hairami mahakki matau aduda lamhui aduna penbiraduna mahakki mathakta tunglaku khungang adu phawba mahakna thinbige haina hairami asumna nupa adu lamhui adugi mathakta tungduna khungang aduda laklami aduga mallaba lairaba khangpoksang aduda changduna ahing aduma nungaina pothaduna leirami
Mathangi ayuk aduda lamhui adu afaba pautak ama amuk puduna laklami. Mafam adudagi jumna chatlaga konung ama thengnagani. Hairiba konung asibu ngakliba miyoising adu loina tumlaga leiramgani. Makhoi kana amata khanghandana nahak konung adugi manungda tumina changu. Aduga konung adugi manungda ka ama leiramgani. Hairiba ka aduda una saba sarang macha amada sanagi usek adu yauramgani. Aduga usek adugi hek manak aduda sanana saba sarang macha amasu leiramgani. Una saba sarang aduga sanana saba sarang aduga kaidounungda onthok onchin tawganu. Madu tawrurabadi nahak ningamdaba poklakani haina pautak pibirami. Nupa aduna lamhui adubu amukka hana thagat wahai hairami. Madudagi lamhui aduna nupa adubu konung adugi thong adu phawba mahaki mananga datung handuna thinbirami. Madudagi nupa adu konung aduda changlaki. Lamhui aduna haikhibagum mahangna hek changlakpaga sanagi usek aduna ugi sarang amada yauriba adu urami. Mahangna khali asuk phajakhraba usek asina mallaba ugi sarang asida leiba asi phajade sanagi sarang asida oina haplage. Asumna khalladuna mahangna sarang adu makhum hangdoklami. Sarang adu makhum hek hangdokpaga usek adu yamna hauna khongalaklami. Madudagi mafam aduda leiriba lanmi mayam adu hogalaktuna maligi machanupa atomba adubu pharami. Thongakpa mayam aduna pharaga mahakpu kaisumsang amada thamlami. Mathangi numitta mahak ningthaugi darbarda puthoraklami. Ningthauna mahakpu sibagi dandi pirami. Mahakna mahakpu ngakpiyu mahaksu mahaki ningthaugi yathang induna laksabani. Magi thawai kanbiyu haina ningthau aduda haijarami. Ningthau aduna mahaki thawai adu kanbiyu hairabadi mangonda sanagi sagol yamna yangna chenba sagol adu piyu. Adu oirabadi mahakpu thadok pigani aduga mahangna pamliba sanagi uchek adu su pibigani haina hairami. Ningthau aduna hairiba adu nupa masa aduna su yarami. Madudagi mahak sagol adu amuk thiba chatkirami. Mana asum lakpada ngasagi lamhui adu amuk thengnarami. Lamhui aduna hairaki nahak aina tawganu haiba thabak ama tawbagi dasa tare. Matungdadi aihakna tawganu haiba thabak tawganu nahak awaba tadanaba. Adubu nahak afaba mi amani haiba aina khangi. Maram asina aina hujiksu nangi mateng soidana pangani. Nangna sagol adu phangninglabadi mafam asidagi chumna amuk chatlo aduga konung ama thengnagani. Hairiba konung aduda sanagi sagol adu leibani. Sagol adugi manak aduda sagol senaba nupa ama yamna kanna tumlamgani. Nahangna mafam aduda tuminna changlaga sagol adu lauthokadabani. Sagol adugi manakta sagol saban ani amasu leiramgani. Ani adugi manungda sahunna saba saban adu oina hafkadabani. Aduga sanana saba saban adu nahangna thengba yade haina hairami. Asumna maligi machanupa atomba adu konung adu tamna laklami. Aduga konung aduda tumina changlaklami. Mafam aduda phajaraba sanagi sagol ama leiriba adu mahangna urami. Manak adudana nupa amana yamna kanna tumlami. Sagol adugi nakalda sagol sabal ani khak leirami. Amana saunna saba aduga amana sanana saba. Mahangna sanagi sagol aduda sanagi sabal adu hapladi phajagani khanduna sanagi sabal adu laukatlami. Sanagi sabal adu hek paibaga mafam aduda tumlamliba sagol senaba nupa adu hogalaki. Aduga thongakpasing kausinduna mahakpu phahalami. Aduga kaisum sangda thamlami. Nong ngalaga mahak ningthaugi darbarda amuk puthoraklami. Ningthau aduna mahakpu sibagi chairak pirami. Nupa aduna mahakpu amukta ngakpiyu amukta kanbiyu haina haijarami. Matam asida ningthau aduna masak khwaidagi phajaraba Rajkumari adu mahaki mafamda purakpa ngamlabadi mahaki mathwai adu kanbigani. Aduga mahaki sagol adusu mangonda pithokani haina hairami. Wafam asida yanaraduna mahak masak matau phajabi Rajkumari adu amuk thiba laklami. Mahangna sum lakpada ngasagi lamhui adu amuk thengnarami. Lamhui aduna
mahangna haiba wa adu mana taram labadi sanagi sagol adusu sanagi usek adusu puduna chatlamba yarabani adubu hojikti awafamda oina tare adubu mahangna amuk hanna magi mateng pangkhini haina hairami mafam asidagi chatlaga konung ama leiramgani hariba konung aduda masak matau yamna phajarabi rajkumari ama leiramgani hariba rajkumari asigi manakta tumina changduna sak khangnau aduga mahakpu nangna puduna lakadabani nupi aduna mahaki mapada mahak chatlukhige hairamkhige soidana hairakani adubu nahangna madu suktau to haloidabani haina pautak pirami asumna maligi machanupa atomba asi konung aduda laklami rajkumari na lairiba ka aduda tumina changlaki aduga mahangna rajkumari aduga masak khangnarami mahangna rajkumari aduda nungsina maraibakta supirami aduga makhoi ani mafam adu thadoktuna chatlasi haina hairami rajkumari adusu yarami adubu mahak mapagi ayaba amata laukhige haina hairami nupa aduna yaramde adubu rajkumari aduna haimanbadagi nungaitraduna mahangna hairiba adu yarami madudagi rajkumari aduna mapagi manakta hek changkhibaga ningthau manai sing tholaktuna nupa adubu amuk phakhirami aduga kaisum sangda amuk thamlami ningthau aduna hairami nahangna aigi thongnau mapa asida leiriba jingjaw asi numit nipanigi manungda temthokpa ngamlabadi aihaki isanupi pigani nupa macha adu ningthau aduna hairiba adu yaba tarami adubu hairiba ching adudi yamna chawba ching ama oirami mahangna yamna kanna ching adubu tawduna temthoklami adubu numit taretni subadasu mahangna ching adu temthokpa ngamlamde mahak thabak sumanbadagi waraduna ngaihak pothaduna phamduna leirami matam asida mahakki lamhui marup adu amuk laklami lamhui aduna haibirai nahak tumluro nahakki thabak asi aihangna oina subirage mathangi ayuktadi ching adu leiramdre ningthaugi thongnau adudagi phajaraba samudragi drisya adu uba phanglami ningthau aduna peladuna mahakki machanupi rajkumari adubu maligi machanupa aduda pirami nupa adu rajkumari adu puduna laklami mahakna lambida lakpada mahakki lamhui marup adu amuk thengnarami lamhui aduna hairaki nahak hojikti makhoi ahumak nangi ngakta oiba yaragani rajkumari adusu sanagi sagol adusu aduga sanagi usek adusu nahakki loinamak oiba yaragani nupa aduna ingak ngakna matau karamna mahangna hairiba pochak singasi magi oigani haina hanglami lamhui aduna munna tasilu hairaga mathang mathang hairaki nahakna rajkumari asi puduna ningthau adugi manakta chatlu aduga ningthau aduda rajkumari asi sinau madudagi ningthau aduna harauduna mahakki sanagi sagol adu nangonda soidana pirakani matam asida nahangna chatlamdai aduda konungda leiriba mi mayam adu khut soktuna bebhar taugadabani aduga rajkumari adubuna ikon kona khut sokadabani aduga nahangna mahakpu nangi sagol aduda haptuna sagol adu yamna yangna thorakadabani masigi matung ningthau atopa adugi manak adudana amuk sanagi sagol adu puduna changadawbani nahangna changkhringai rajkumari asiga aihakana thong asida nahakpu ngaiduna leiramgani nahangna ningthau manak aduda hek changbaga sagol adu ningthau aduda utkadabani matam aduda ningthau aduna harauduna mahakki sanagi usek adu soidana puthorakani madudagi nahangna usek adu asengbara sengdabara yenge haiduna laugadabani usek adu nahangna hek paibaga sagol aduda tongkhatuna yangna thorakadabani adu oirabadi nahangna ahumakki mapu oiragani lamhui asina hairiba asimak makhoina tawrami amadi makhoina silliba thausil adu mai paklami chap chana pangthoklami madudagi nupa aduna lamhui adubu thagatlami mahakki laman jamna tonsile haina hairami matam asida lamhui asina mahakki laman singba oina mahakpu hatokpiyo haina hairaklami matam asida nupa asina yamna ngakna mahangna hairiba adu karino mahak hatpa ngamloi asigumba pap pugadawba thabak mahangna khak tawroi mahakti mahakki marupni haina hairami lamhui aduna hairaki phare
मदुदी नहाकी अपाम्बनी अदुबु अयहाक नंगोंदा पाउताक खरा पीगे नहाकना मफम असिदगी हनखिबदा वाफम अनिखक चेक्सिल्लु अहानबदा नहाकना मफम असिदगी हनखिबदा फा पुंदुना लेरंबा मी अमता नहाकना पैसा पीदुना थादोकपीबा तौगनु अदुगा अनिसुबदना नहाक तुरेल मपानदा पोथादुना लैथोकनु हायना हायरमी लम्हुईगी वाफम असि तारदुना मालीगी मचानुपा अदु राजकुमारी अदुगा उचेक अदुगा पूरदुना सगोल अदु थौदुना लाक्लमी मखोइना असुम लाक्पना मयाम्बा अनिना लैहौरिबा मफम अदु यौरमी मफम अदुदा मखोइना मी खरा पुनसिंदुना लांगबगी मखोल अमा तारमी मफम अदुदा महाक्की मयाम्बा अनि अदु खुंगंग अदुदगी पोत चै हुरालमी हाइबगी वाथोक्ता खुन मयाम चंगदुना मखोइ अनिबु फारसी तौदुना हातकदबगी तौदुना लेरमी महाक्ना मफम अदुदा चंगसिनदुना प्रजा मियाम अदुदा महाक्की मयाम्बना हुरालमलिबा पोत चै सिंग अदुगी ममल महाक सोयदना पीगे अदुबु महाक्की मयाम्बा अनि अदु हातपीगनु हाइना हाइजरमी महाक्ना हाइरिबा अदु खुन अदुगी मियोइ सिंग अदुना याबीरमी मदुदगी महाक मयाम्बा अनि अदु पूरदुना कोनुंग तमना लाक्लबी असुम लाक्पदा मखोइना तुरेल अमा थेंगनरमी मतम असिदा मयाम्बा अनि अदुना मखोइ लमसांग लाक्पगी वारे तुरेल मपाल अदुदा ngaihak पोथाखिसि हाइना हाइरमी मयाम्बना हाइरबनिना मनाउ नुपा अदुसु यारमी असुमना मखोइ तुरेल मपाल अदुदा ngaihak पोथारमी मनाउ नुपा अतोंबा अदुसु करीसु चिंगनबा नाचुंबा पोक्तना तुरेल अदुगी मपानदा पोथारमी मतम असिदा मयाम्बा अनि अदुना महाकपु तुरेल अदुदा इंथरमी अदुगा राजकुमारी अदु पुदुना सगोल अदु तोंगलगा चतखिरमी उसेक अदुसु मखोइना पुखिरमी मखोइना कोनुंग तमना लाक्लमी अदुगा निंगथौ अदुदा महाकी सनाकी उसेक अदु पुरकले अमदी अहेनबा पोत खरसु पुरकले हाइना निंगथौ अदुदा राजकुमारी अमदी सगोल अदुसु उलमी अदुबु सगोल अदु सजिक अमता चाव हाइबा यारमदे उसेक अदुसु खोंगलमदे अमदी राजकुमारी अदुसु कप्तुना लेरमी सोमदना अमु मनाउ नुपा अतोंबा अदु तुरेलगी इचेलदा चेंथखिदुना लैराय अमदा तारमी महांगना मिकप थोलकपा मतम अदुदा कना अमता लेरमदे महांगना तुरेल अदुदगी काखतनबा यामना कन्ना होतनरमी अदुबु लैराय अदु यामना ngamkhibana kakhat pangamlamde matamasida mahaki marup lamhui adu laklami lamhui aduna nupa aduda mahangna haiba mayam adu mahangna taram labadi ilam labadi awaba sing adu taram loidabani haina hairami adubu nahak aigi marupni aina mateng soidana pangani haina lamhui aduna hairami madudagi lamhui aduna mahaki mamai adu sangdoktuna nupa adubu turel adudagi chingkhat pirami nahak nayamba sing aduna nahaku hek ubaga hatnaba haiduna leibak aduda mi thadoktuna thamkhrabani haina lamhui aduna hairai madudagi nupa adu lairaba migi matawgumna fijet phigai chachinduna ningthaugi manakta laklami mahangna konungi thong adu hek kansilakpaga ningthaugi mamangda leiriba sanagi sagol adu sajik chaba huraklami aduga sanagi usek adusu nungsiba isai saktuna khongba huraklami कप्तुना दलैरंबा राजकुमारी अदुसु कप्पतोक्तुना हरावबगी माइथोंग उल्लमी मदुदगी महाकना निंगथौ अदुगी मनाक्ता चंगसिंदुना महाकि मयाम्बसिंग असि हुरानबदा कुंगाक्तनी महाकना मखोइबु कनबिरगा महाकि मांगनबा सिलमले हाइदुना निंगथौ अदुदा महाकना हौखिबा वारी पुंबा सेंगना लिरमी निंगथौ अदुना पेनबिरादुना राजकुमारी अदुसु मालीगी मचानुपा अतोंबा अदुदा पिबिरमी अदुगा हयेंग महाकना सिरबा मतमदा महाकि महुत सिंदुना निंगथौ ओइना पालु हाइना हाइरमी असुमना मतम खरा नुंगाइना लेलबा मतुंग निंगथौ अदु अहल ओइसिलक्तुना सिखिरमी मालीगी मचानुपा अदुना निंगथौ ओइदुना अदुगा राजकुमारी अदुना महारानी ओइदुना अमुक पालमी नोंगमदी निंगथौ अमदी महारानी अनि अदु उमंगदा कोइथोरक्लमी मफम अदुदा महाकना महाकि अहल ओइरबा मरुप lamhui adu thengnarami lamhui aduna mamitta mapi taraduna mahakpu hatpiro haina hairami mahaki ningba adu thunghallage haiduna ningthau aduna lamhui adubu masadagi thang ama lokthokhtuna hatlami lamhui adu mahangna hek hatpaga masak matau yamna phajaraba
राजकुमार अमा ओलक्लमी। राजकुमार असी राजकुमारी अदुगी मतम कुइनदगी मांख्रबा मबुंग अमा ओइरमी। असुमना मबुंगा मचलगा अमुक हन्ना थेंगनदुना नुंगाई याइफना अमुक पानखिरमी। वारी असि मतांग असिदा लोसिनजरे। वारी असि लिबदा सोइखिबा यावरबसु ताबिरिबा पुम्नमकना ngakpinaba nolukna haijari। मथंगी वारी थागलकपदा खंगनबगिदमक्ता चैनल असिबु सब्सक्राइब तौद्रिबा इचिल इनाउ सिंगना चैनल असिबु सब्सक्राइब तौसिनबिरमु। थागतचरी।